bakunze umuziki namwe inshuti zanjye ndabasuhuje amahoro n'imigisha abane namwe. Ndatekereza bameze neza kandi n'abatameze neza bitewe n'ibibazo by'ubuzima, ubukene, inzara, uburwayi bugiye kwihangana. Burya nyuma y'ibibazo haba hari ibisubizo. Nk'ibisanzwe rero muri kumwe nanjye Success cyangwa se Bimenyimana Innocent, gahunda ni yanjye yo kwiga umuziki. Gusa mbere yo gutangira isomo ryacu ndabasaba kubanza gukanda kuri subscribe ndetse mugakora share na comment kugira ngo imyigire yacu igumye itere imbere. Isomo ry'umunsi rero nateguye ni itandukaniro riri hagati ya chromatic scale and diatonic scale. Bahaye ikaze mukurikire. Difference between chromatic scale and diatonic scale. Itandukaniro hagati ya chromatic scale ndetse na diatonic scale. Chromatic scale is a series of 12 pitches. Chromatic scale ni urwunge cyangwa se ni itsinda rya pitch 12. Reka tuzirebe hano kuri ino keyboard. Here we have chromatic scale showing those pitches or those all pitches. You see? Cyangwa se murabona chromatic scale from here up to here. Chromatic scale start with this one: C, C sharp, D, D sharp, E, F, F sharp, G, G sharp, H, A sharp, B, B flat, H, A flat, G, G flat, F, E, E flat, D, D flat, and C. Chromatic scale iragaragaza ari amapici 12 mu buryo buzamuka ndetse n'uburyo bumanuka. Mu cyongereza twita ascending order and descending order. Let's see here. Chromatic scale in ascending order: C, C sharp, D, D sharp, E, F, F sharp, G, G sharp, H, A sharp, and B. Chromatic scale in descending order: B, B flat, H, A flat, G, G flat, F, E, E flat, D, D flat, and C. Tugerageje kubara ano pitches twasanga 12 yose yuzuye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ngira ngo murabona yuko ano mapici 12 yose ino keyboard ya chromatic scale iragaragaza yose. Another thing we have to see on this chromatic scale is that chromatic scale also included semitones or half steps. Semitones or half steps, it is the same. Twava semitones cyangwa se half steps byose ni kimwe. Ngira ngo mwibuke ko semitones ari intera hagati y'amanota abiri yegeranye. Urugero: C sharp, C, C sharp, D, D sharp, E, F, F sharp, G, G sharp, A sharp, B. Between C and C sharp we have semitone. C, D semitone. D and D sharp semitone. D sharp and E semitone. E and F semitone. F and F sharp semitone. F sharp and G semitone. G and G sharp semitone. G sharp and A semitone. A and A sharp semitone. A sharp and B semitone. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ngira ngo murabona yuko ino chromatic scale yacu irimo capital semitones gusa. Mu gihe tuza kubona yuko muri diatonic scale dufitemo 5 whole tones and 2
semitones. Let's go on diatonic scale. Diatonic scale is a series of 7 pitches based on certain key or scale. Important information in this definition. Cyangwa se aya ni amakuru cyangwa se ikintu cy'ingenzi tugomba kumenya ahangaha kuri diatonic scale. Baratuga bati ni urukungi cyangwa n'itsinda ry'amanota cyangwa se amapica angahe arindwi. Reka tuyarebe example. Dufite hano twafashe urugero rwa key cya scale ya D major scale. This is keyboard showing the diatonic scale of D major scale. Starting from here: D, E, F sharp, G, A, B, C sharp, and D. This is diatonic scale. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ushaka kubaza ati kuki hajeho inota rya munani? This is what you call octave. Octave iramuzi yuko ari amanota umunani. D major key has D, E, F sharp, G, A, B, C sharp, and D. Diatonic scale included 5 whole tones and 2 semitones, as I have said. Nkuko twabivuze murabona yuko diatonic scale ibamo 5 whole tones ndetse na 2 semitones. Mugihe twabonye yuko muri chromatic scale ko dufitemo semitones zonyine. Reka turebe izo whole tones ndetse na semitone muri no key ya diatonic scale. Between D and E you have a tone, E and F sharp tone, F sharp and G semitone, G and A tone, A and B tone, B and D C sharp tone, C sharp and D tone. N'indi scale yose wakubaka iri diatonic scale wasangamo iyi pattern ya tone, ya tone, tone, semitone, tone. Ariko kuri major scale, kuri minor scale ntabwo iyo pattern yawe imeze gutya. Ngira ngo mubashije kuba mwabona itandukaniro riri hagati ya chromatic scale ndetse na diatonic scale. Ndabashimiye kuba mwakurikiye, mukomeze gukora subscribe, share na comment kugira ngo imyigire yacu ikomeze itere imbere. Ndabashimiye cyane.